Mao ni nakanindot ani sa bukid basta di lang gid mamili, malibre ra gid sa sagbot. Di lang kay kanding rem ka og sagbot. Indra. Saloyot. Kari tugabang. Libre ra gid Basta mo ka og sagbot, libre ra gid. Among utanon kay puro ra green. Kamunggay green. Green nga agbati. Correct. Apa kamunggay, mga kamunggay. Parisan dayog kamunggay. Muni na kanindot ani sa bukid kay makakaon ra gitag mga presko gikan sa punuan. Ito lang libre na. Basta di lang gid mamili ka og sagbot.